Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2023 ning July shata praw 9 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Mai Sak Pa hpyen man kata, gasat poi matut byin nga ai shiga. Myen hpyen gumshem ni mare masha ni hpe san jep zingri ai lam galaw nga ai shiga. Mare buga de yi sun hkauna wa galaw ai mung shawa ni hpyen majan bai byin wa ai majaw yi sun n lu kawan sum mat na hpe myit tsang nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. KIA masat 5 dap ba, masat 2 dap nawng daju makau maga ginra, Mai Sak Pa hpyen man kaw, July shata praw 9 ya shani hta mung gasat gala matut byin nga ai lam nga ai re. Ginjaw ginra maga de hpyen n-gun htu nga ai Myen hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni July praw 3 ya kaw na hkap shingla gasat nga ai rai nna, July praw 9 ya shani hta gaw man hkrum gasat poi byin nga ai lam n nga ai rai tim, lahkawng maga laknak kaba ni hte gap gasat ai lam nga ai re. Gasat poi byin nga ai Mai Sak Pa hpyen man shara de, Myen hpyen gumshem dap kaw nna gaw, July praw 8 ya shana hta, hpyen nbungli hte lahkawng lang sa du ai lam nga ai rai tim, KIA hpyen hpung ni hkap gap ai majaw, bai nhtang kayin mat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Ginjaw ginra hte ni kahtep ai Mai Sak Pa hpyen man shara ni de, July shata praw 3 ya shani kaw na gasat poi shani shagu ngu na byin nga ai majaw, Namsan Yang mare hte dai shara makau grup yin hta nga ai mare masha ni gaw, kalang bai hpyen koi yen nga ra ai re hpe mung matut chye lu ai. Manmaw de na hpyen shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni gaw, July shata praw 8 ya shana hkying 10 aten daram hta, Lai Mawk Yang kaw wa du ai ten, mare masha ni a hpung hpe jep ai lam galaw nna, nkau hpe lata du zingri da ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. San jep ai ten hta atsawm n chye tsun htai ai ni nkau hpe lata du ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Dai Myen hpyen hpung ni gaw July shata praw 9 ya jahpawt jau, hkying 3 aten daram hta, Nalung, Dunghkung mare hkran maga rap wa nna, bai hkawm lai mat wa ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Lai Mawk Yang mare gaw hpyen yen dabang kaw na bai wa nga let, mare hpe bai wa gaw gap hpang, jawng ni hpe bai hpaw la rai nna, yi sun wa galaw let bai nga hpang wa ai mare re hpe mung chye lu ai. July shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm nga ding yang re majaw, July shata praw 7 ya shani hta mung, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hte gasat poi byin nga ai hta, Daw Hpum Yang lawk langai kaw shanu nga ai, Hpungtau Gumtum Ganmai a ningrum ningtau jan, Dashi Roi Ji mung, sanat pala hkra hkala ai majaw, ya aten tsi tsi hkam la nga ding yang rai nga ai hpe mung matut chye lu ai. Hpyen yen dabang shagu hta karum ntum lam n lu wa ai majaw, mare buga de yi sun hkauna wa galaw ai, nawku hpyen yen mung shawa ni gasat gala majan bai byin wa ai majaw, yi sun n lu kawan la mat na hpe myit tsang nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Karum ningtum ni yawm mat ai majaw, dinghku kata loi li sha pyi kaba lu na hpe myit maja let, dang di dang dep ai daram lu ai ja gumhpraw hpe arang shatai nna, yi sun hkauna kanbau magam bungli wa galaw nga ai rai tim, ya na zawn, ginjaw ginra hte ni kahtep ai mare ni hkan, gasat gala majan bai byin wa ai majaw, buga de bai yu wa nhtawm, yi sun hkauna wa kawan nna hkai da ai mam ni sum mat na hpe myit tsang nga ai lam, hpyen yen mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Gaw lata hkum kyang ai ni wa galaw sa magang yang mai sai nga tem ren, wa galaw sai re wa, ya gaw, ja gumhpraw ni malu ai gaw arang rang kau, ya gaw bai wa galaw sum mat na n tawn de na, galaw mai ni gaw bai yawm mat de. Kai wa yak ai gaw lawm mat de ga rai nga la. Myen hpyen gumshem dap kaw na gasat gala majan byin jang, mung shawa nga ai mare kahtawng de sanat kaba ni hkrup mara gap shadam bang ai majaw, hkawm sa hkawm wa hte mare kata nga nna yi sun sin na mung shim lam n nga ai nga nna mung matut tsun ai re. Kuhkai Nam Maw hka kaw ja htu sha nga ai lam grai sawng wa ai majaw, ja htu sha nga ai ginra makau na mare kahtawng 10 daram gaw, lu lang hka ding yang yak hkak wa ai re hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Kuhkai ginra, Linlai, Huhku, Mandung, Kungsung, Manhawng, Huhku Kawktit, Huhku Kan, Huna, Maiyu Kawtit, Panlaw hte Maiyun mare masha ni gaw, Nam Maw hka kaw na sha len lang nna nga ai re, ya na zawn, ja htu sha ai lam laja lana galaw ai majaw, hka hkyet, hka n tsawm nna, n mai lang wa ai re nga nna, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai mare masha ni gaw hkai sun galaw ai kaw mung, nammaw hka sha ja lang rai, ja htu, jak rai ni kaw na hkrat bang ai sau hte kaga hkamike si ni a majaw, n tsawm nna dai hka hpe jaw hkrup yang, hkai n mai ni mung hkraw si mat ai re majaw, hkai sun galaw sha mung n mai ai masa de du nga ai re lam, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Nammaw hka gaw ya aten hta ja htu sha nga ai ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni hte TNLA ni rai nna, ja htu sha na matu tara shang ahkang lu ai lam n nga ai sha n-ga, mung mare masha ni a matu myit ya ai lam n nga ai, shanhte myit ra ai hku galaw nga ai majaw, matut nna lu lang hka grau na yak hkak wa ai re lam, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.